Pulana ang katang kaplay kay tono hambay maruo tini ozora kahaman mani bagay. Pulana ang sini takuk Robert Rupini no hambay maruo ano botini kobok mani bagay bini channel lo kok sana ni bagay. Belaikan hambay kay tor bono te bo hamari klay tungtung. Tai bini YouTube channel lo bo kay tor hamari klay tungtung. Ani Kristo ni takuk bukurok tini ang norok no kaisa kok share kanya muchungo kok tang ni bising tei. Elam bago cheng porikin nugo joto zorawono cheng nugo je phola kathar ni fan cheng nugo joto jagawono phola kathar ni fan Daud phola kathar ni fan manka bo mera marag nai tongmani dofana marag nai ingka ani Kristo taku bukuro aboni bagin cheng nugo Samsung boroni fan manka kaito ni a fan manka Saul boroni fan manka kaito ni a phola ni fan manka Elia boroni fan manka a phola katha ni fan manka kaitor bini bororokno bahai ke krak khlai kaitor bini bororokno bahai ke kotor snam sudu a phola katha ni bisingtei simise bo bororokno kotor khlayo te bororokno fan ganang snabo ani Kristo taku bukur aboni bagino neng ang hai poito khani bororokni langmawo a phola katha ni chuba chu belai kana nango tabo kok kaisa sungla bose a phola katha tabu chini bisingoto da tong Ani Kristo taku bukurok muito naragdi nini yak moila ganang ke rang tongphano a manai kahamno nini yak moila warna ni ke bo chungla manai kahamno kaham manion berawo tabok ani Kristo taku bukurok bumung se khananya di phola kathar asake kathar tabok cheng a phola kathar no chini lango ya chakna ni bagi cheng busuk se kathar ngani nang Ani Kristo taku bukurok aboni bagina phola hai kathar nani nango cheng bahai ke kathar nai but muito naragi a phola kathar no jepru cheng yachago apru cheng kathar tongna ni bagai chini bagi belai kan sohos ngi thango but puila sekang mana ni bagi cheng puila kosto khaina nango sakno kathar khai tona nango a phola kathar waisa chini thani phaika ngang ke cheng phan manai tai cheng bo kathar ke tongi manai tai cheng bo haino kaito ni mungoi kotor ke bachawi manai Jisu bohai ni saka elam bago John 14 ni 15 wo te 16 wo hai ni saka ang afano sawanam haki bo norok no te khoroksa chubanai rohorwana abono kubini phola bo norok bai tongplai nai Praise the Lord hallelujah Jesus rai saka ang afani aro thangnai norok no chubachu khaina bagai khoroksa phola rohornai a phola norok bai mang tongnai te bo norok no chubachu khainai hisao ani Kristo taku bukro Jisu kaham kane saimono bini sagiri rok a phola kathar kroi nganga ke bini asam no continue khlaimanya bini a phola kathar mainya nganga brok okotuma kamno piri bo mainya tai borok nimbes kamo saki bori mainya chungnugo Jisu ni thimani yaglo Jisu chukna hawa kasamani yaglo sagiri rok kaisa jaga tain kothoma kam piri deman kha piri manlia kirijak laikha borok kharei tong laikha phan kari kha kokpinani sahos kari kha courage kari kha but chungnugo je samungni duyob porikha ngake Pentecost ni salo joto chonghorok phola kathar bai kobol jakha tai phan mankha horjolai bai kobol jakha phan man mane yagulo logologino bachawi kothoma kam pirkha Peter kok pirching khaima bai Peter kok pirma bai 3000 borok loge baptisma nakha ani Kristo taku bugrok chini Tripura ni mano 50 bosor ni Kristan rok epinusun tabuk bahaino salo 3000 borok no baptisma ri maindiako naidi borok khlai maindia omohai samno kaitoni phola khlai phunuka Peter soni yakti abon begani Kristo taku bugrok phaidichen ojorawo Jisu ni thani suri lainai Jisu nungsno sawo norok Jerusalem ni takutul de a phola kathana mainyasak kaitorona hamane a phola no masak norok takutul de ni samani phadi sungsini sakno kathar katon layona tai a phola no teikang layona Jisu no salano Jisu suno nung chuba chuklai de a phola kathar bai kobol jakna ni bagai ani Kristo ni takok tai bukuk song ngi mano nung tabu bo sumsogo klai tongo ngi mano ninin langmo tabuk tekto bial jengjal kebangma but muito naradi jepro a phola kathar nini langmawo nini nukungo phainai afuro nini bagi sohos nai kaitoni fan nini thani phainai nung hamiano mechani manai sumsok ni manu yogi manai nung kathar ka botongai manai tai poito bo krak nai
aboni bagi faidi sing suri layana jeno a phola katar bai kobol jagi tongai manate ote wisha hain hai norok joto na hambai nai tongmani bagai tai taku robot no belai hambai anu jora ka hamrumani bagai kai to norok joto no hamari klai tongtung tai faidi jeng palke phola kata no sanai suri layana amin.